¿Te has dado cuenta de que algunas personas no necesitan hablar mucho para hacerse notar? Hay quienes entran en una habitación y sin decir una palabra, capturan la atención de todos. Su sola presencia transmite algo poderoso, magnético, profundo. Y tal vez te preguntes, ¿cómo lo hacen? ¿Qué tienen que yo no? ¿Cómo puedo desarrollar ese tipo de influencia que no depende de palabras, sino de energía, presencia y autenticidad? Lo que estás a punto de descubrir puede cambiar tu manera de ver el poder, la comunicación y el liderazgo para siempre. Primero, entendamos esto. El silencio no es ausencia, es presencia elevada. Vivimos en una sociedad que premia el ruido, el que habla más fuerte, el que tiene más seguidores, el que grita su éxito al mundo. Pero hay una fuerza aún más poderosa que se mueve en las sombras, que actúa sin buscar aprobación, el impacto silencioso. El verdadero poder no necesita validación. La persona que domina el arte del impacto silencioso ha aprendido a controlar su energía, a observar antes de actuar, a elegir con precisión qué emite, cuándo lo hace y cómo. No se trata de ser tímido o retraído, se trata de saber que la energía que proyectas puede hablar más alto que cualquier palabra. ¿Cómo influencias sin hablar? Aquí está la clave. Todo lo que haces, tu postura, tu mirada, tu manera de caminar, cómo respiras, cómo escuchas, transmite un mensaje. Y ese mensaje nace de tu mundo interior. Una mente en paz transmite confianza. Un corazón coherente transmite respeto. Una presencia auténtica, sin necesidad de adornos, se convierte en un faro para otros. Esto es algo que no se finge. La gente lo siente. La coherencia se siente. La integridad se siente. La seguridad interna se siente. Y eso es lo que realmente impacta. Cuando no hablas, el mundo escucha con más atención. No es que estés callado, es que estás comunicando con cada átomo de tu ser. El silencio, bien canalizado, se convierte en un lenguaje propio. Uno que no necesita traducción, porque se percibe a nivel energético. Y aquí viene una verdad profunda. El silencio puede ser una forma de liderazgo. Los grandes líderes no siempre son los más carismáticos. A veces son los más conscientes, los que saben observar antes de intervenir, los que no reaccionan ante todo, sino que responden desde la calma, los que pueden sostener el silencio sin incomodidad, los que han aprendido a sostener su energía sin necesidad de dispersarla. ¿Cómo cultivar esta presencia magnética y silenciosa? Aquí te lo revelo paso a paso. Haz las paces con el silencio. Deja de llenarlo con palabras innecesarias. Permítete estar en silencio contigo. Solo desde ahí puedes proyectarlo hacia el exterior. Trabaja en tu energía interna. No puedes fingir una paz que no sientes. Medita, respira, reordena tu mundo interno. La gente siente cuando algo dentro de ti está alineado. Observa más de lo que hablas. La observación agudiza tu intuición. Y quien tiene intuición despierta, tiene poder. Cuida tu lenguaje no verbal. No subestimes el poder de una mirada firme, una postura segura, un gesto preciso. Tu cuerpo habla, aprende a escucharlo. No busques impresionar, busca resonar. El que impresiona necesita validación. El que resuena simplemente impacta. Y aquí hay algo aún más profundo. Cuando empiezas a influenciar sin hablar, también te vuelves impermeable a las palabras vacías. Ya no te afecta lo que no vibra contigo. Ya no te confunde la crítica ni te endiosa el elogio, porque sabes que tu poder no está afuera, está en ti, y eso nadie te lo puede quitar. El verdadero impacto no es el que genera ruido, es el que deja huella, y a veces las huellas más profundas no las dejan las palabras, sino la presencia, una presencia que calma, que inspira, que transforma. Ser esa presencia es un arte, uno que se cultiva día a día, en silencio, en coherencia, en conexión. Ahora, cierra los ojos y respira profundo. Imagina entrar en un lugar sin necesidad de hablar, y aún así, todos sienten algo, un cambio en la atmósfera, una energía distinta. Eso eres tú.
cuando encarnas tu esencia sin miedo, sin adornos, sin palabras. Eso es el impacto silencioso. Y ahora dime, ¿estás listo para influenciar desde la autenticidad, no desde el ruido? ¿Estás lista para convertir tu energía en tu lenguaje más poderoso? ¿Están listos para convertirse en una presencia que habla, incluso en el silencio? Entonces recuerda esto: no necesitas alzar la voz para cambiar el mundo. Solo necesitas ser tan tú, tan real, tan presente, que el mundo no pueda evitar escucharte. Si este mensaje resonó contigo, suscríbete al canal, comparte tu experiencia en los comentarios y recuerda, el silencio no es vacío, es presencia, es poder, es transformación.